Un día sabrás que no has perdido nada, que las cosas tuvieron que pasar así para que entendieras la vida, que nada se retiene y todo fluye a su modo, y que así como llegan unas cosas, otras se van. No puedes obligar a la realidad que actúe a tu manera, porque todo fluye a su manera. Joseph Capone. Aceptar es la clave para evitar el sufrimiento. La aceptación nos invita a ver el mundo tal y como es, aquí y ahora. Pero muchas veces nos resistimos a aceptar, y lo que más nos lastima en la vida es resistirnos. La resistencia extiende todo nuestro pesar. La depresión, la rabia, angustias y frustraciones provienen de resistirnos a aceptar que las cosas no siempre salen como queremos. Y hasta que dejemos de resistirnos y no aceptemos que las cosas muy difícilmente van a salir como queremos, seguiremos alejándonos de ser libres y vivir en paz. Acepta lo que es, sin prejuicios y sin preferencias. Confía y suelta los resultados, las expectativas. Acepta esa situación que lastima. Di gracias, te amo, y estarás entregando esa situación o problema a Dios, a la divinidad que habita en ti, para que la resuelva a su perfección, con los mejores resultados. Podrás ver cómo muy pronto comenzarás a ver bendiciones en todas las situaciones. No te resistas luchando contra lo que no puedes controlar. Habrán situaciones que parezcan desafiantes e injustas, pero no te enfoques en ellas. Al no engancharte en lo que te daña, al enviarle amor y gratitud, este seguirá su camino sin tocarte. Mientras que la resistencia y la resignación nos llevan al sufrimiento, la aceptación nos lleva a liberarnos y nos permite fluir y ser felices. Abraza cualquier situación desagradable. Gracias, te amo. Gracias, te amo. Gracias, te amo. En vez de resistirte y luchar contra ella. Y después que llenes de amor y gratitud a todos esos pesares, serás libre y encontrarás la paz. La aceptación activa la gratitud. La gratitud activa el amor. Y juntos transforman nuestras vidas. Porque más allá de cualquier estado de tristeza, existe un espacio de paz, inalterable y luminoso esperándonos. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, todos unidos como solo uno, te entrego todas mis memorias de resistencia, control y terquedad, para que tú la transmutes en pura luz. Te entrego mi vida entera, para que tú la dirijas en armonía, de acuerdo a tu voluntad. Enséñame a aceptar
con verdadera entrega, inteligencia y sin victimización. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Amada Divinidad, te entrego esta oración para que liberes, limpies y purifiques mi alma. Elimina de mí toda duda, miedo, ansiedad, resentimiento, vibración negativa. Transmuta la energía no deseada en pura luz. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Yo acepto todo aquello que no está en mi control. Yo acepto aquello que no cumple con mis expectativas. Yo acepto mis límites como ser humano. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Espíritu supraconsciente, tú eres la sabiduría infinita. Y esa sabiduría soy yo. Esa sabiduría me guía y me dirige. De manera que todo es perfecto y correcto. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Yo acepto a mi familia. Yo acepto a todas las personas que me rodean. Yo acepto mi pasado. Yo acepto mi presente. Yo acepto mis defectos. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Yo acepto mis habilidades. Yo acepto mi apariencia física. Yo acepto mi cuerpo. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Yo acepto mis fracasos pasados. Yo acepto el amor. Yo acepto no caerle bien a todo el mundo. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Yo acepto todo aquello que tengo que dejar ir. Yo acepto a las personas tal y como son. Yo acepto a esa situación que se me presenta, porque aprendo de ella. Yo acepto el lugar donde estoy, aquí y ahora. Yo acepto que tengo que soltar y dejar ir.
Cuando cometo una equivocación, me doy cuenta que no es más que una parte de mi proceso de aprendizaje. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Espíritu supraconsciente, por favor, busca el origen de mis sentimientos, pensamientos, falta de aceptación. Toma cada nivel, cada capa, cada área y aspecto de mi ser desde el origen. Analízalo y resuélvelo a la perfección, con la verdad de Dios, la divinidad. Recorramos por todas las generaciones del tiempo y la eternidad, sanando cada incidente y sus consecuencias basadas en el origen. Por favor, hazlo de acuerdo a tu voluntad. Desde mi creación hasta el presente. Llénalo de luz y verdad. Con la paz y el amor de Dios. El perdón de mí misma, de mí mismo, por mi percepción errónea. El perdón de cada persona, lugar, circunstancia y evento que hayan contribuido a esto. Cada sentimiento, cada pensamiento. Yo acepto y me libero. Lo siento. Por favor, perdóname. Gracias. Te amo. Yo acepto y me libero de todas las energías que vibran más bajo que el amor. Libero mi mente y mi cuerpo de todo lo que ya no sirve. Devuelvo cualquier energía que no sea mía. No cargo con nada de los demás. Me anclo en mí y en el momento presente. Vibro solo en positivo. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Desde mi niño interior, hoy libero con amor mi mente de creencias que me limitan. Sea miedo y de toda falsa creencia que fue enseñada. Hoy libero mis ancestros, me perdono y perdono. Hoy libero con amor mi ser de toda creencia que no me permite avanzar a mi evolución espiritual. Envuelvo en amor y envío a la luz. Doy gracias por el tiempo que estuvieron conmigo y las dejo ir. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Abrazo las memorias de mi pasado. Y me siento agradecida, agradecido por todo lo que me ha dado. Reconozco que hice lo mejor. En ese momento pude y ahora estoy listo para dejarlo ir. Libero el camino de mi futuro para que llegue lo mejor.
Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. Desde mi divina presencia, me dispongo a soltar, confiar. Confío en el amor, en la autosanación. Confío en el poder de las palabras y la vibración. Padre, te agradezco por todo lo que tengo. Gracias por la oportunidad de levantarme cada mañana. Te pido perdón por todos mis errores, culpas, odios, resentimientos, ofensas que he creado y acumulado desde el principio de los tiempos hasta el presente. Purifica, libera, corta y sana todos los recuerdos, bloqueos, energías y vibraciones negativas. Transmuta cualquier conflicto, memoria o creencia errónea que tenga, que haya tenido o pueda tener en común con mis padres, hermanos, parientes y todas las personas que se cruzan e intervienen en mi vida. Conviértelos en paz y luz. Y si en algún momento experimento emociones de resistencia, ansiedad, preocupación, dolor o enfermedad, pido perdón por mis creencias y mis memorias erróneas. Y agradezco la oportunidad de liberarlas en mí. Yo acepto y me libero. Gracias. Te amo. La paz esté contigo, toda mi paz. La paz que es yo. La paz que es el yo soy. La paz por siempre y para siempre, ahora y para la eternidad. Mi paz te doy a ti. Mi paz te dejo a ti. No es la paz del mundo, solo mi paz. La paz del yo. Yo acepto y me libero. Lo siento. Por favor, perdóname. Gracias. Te amo. Por las memorias de dolor que tú y yo compartimos. Lo siento. Por favor, perdóname. Gracias. Te amo infinito.